Rompe la piñata si tienes un día estresado. ¿No lo necesita? Pero antes dígame, ¿por qué está teniendo un día estresado? Pues que como está tranquilo las ventas, y ahorita apenas llevo 2 globitos. Péguele, no le vaya a pegar al vidrio. ¡Más fuerte! ¡Más, más! ¡Eso! ¡Fuerte! ¡Fuerte! ¡Sáqueles por las bajas ventas! ¡Eso! Ya con las manos. Es una caja misteriosa con 10,000 pesos para que se le quite el estrés. ¿Qué pasó, güey? ¿Es en serio? ¿Lo cuenta porque cree que es mentira? Es real. Es real. Es un regalo que le dan mis seguidores porque apoyan los videos y así. Que Dios les ayude. ¿Le puedo dar un abrazo? Sí, joven, cómo no. Eso.